Haimena je ibe tingchua zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. Ahuingkum ne namai keramkeu hezie sena tingkum kum 2024, naimik mai tingchua gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai ra de lei. Namai tingchua gu kedeirei ngka pau railangbe tew ze, nzimai keramkeu hezie seruk mai ge Indiaram kedei ge BJP, Bharatiya Janata Partyme ne Sthapana Diwas Foundation Day ze kangi lei ze kacheu lei. Zai nzimai ge BJPme ne Foundation Day kangibe ze lo 45 Foundation Day ngi lei ze cheu zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suage penui gu Sthapana Diwas Foundation Day wangchang bibe ziegene Indiaram kedei ge pebam kecham kecham zai pe gu office kecham kecham zai BJPme gu office ramme ge nzimai ge hengi kandibe hengi de lei ze kacheu de lei Indiaram kedei lui ge. Zai chirmak ze nzimai keramkeu hezie seruk mai ge BJPme gu Foundation Day runne mak ze kedeirei ge Olympics ze du nzimai gene pungchu railang kau lei ze kacheu lei. Keramkeu hezie seruk kum 1896 kum ge Olympic nta chu rabe gu ze penui pebau ze pungchu railang kau lei ze kacheu de lei. Chhattisgarh State Raipur ge transformer ramme kai kanduibe bam power hub kacheube bam ge hemi taupat de lei ze sa lei. Zai chige hemi taupatbe gene transformer 1000 sunu du kie ze runsia ton di lei ze cheu zai chige transformer 1000 sunu du kie ze runsia ndibe ziegene mina 50000 sunu du kieme chunage Chhattisgarh State ge ze current wang ta di ze hereu ze lamui lei ze sa lei. Zai chige transformer rubibe ziegene kilometer 3 gume gari mpuiki ze du gari gut ra ge pei ta di ze kamton di lei ze cheu zai Chhattisgarh State ge current zene hereu zai chirmak ze bijli kebabe li ze hung zai kebabe cham ze chuna hereu ze bamme kakge transformer misongga ze runsia dei dibe ziegene aisone du current ze hereu ze lamui lei ze kacheu lei. Ladakh Leh kacheube bam ge Section 144 kai gai de lei ze sa lei. Pelam zane peting ketiebe gene Sonam Wangchuk kacheubepeu ne fasting, ansan hezie 21 ne bamlui gai lube changge namai keramkeu hezie sena mai ge protest tew gu lei ze rang gaibe ziegene chige Leh kacheube bam ge Section 144 kai gai de lei ze sa lei. Zai chige penui ne protest tew rabe zi zene Pashmina March ra lei ze cheu zai chige penui ne aibe Pashmina March tew rabe lam zane China kedei gene anui ram dei India kedeime gutme ramme du ze lutua rabe lam gene Sonam Wangchuk kacheubepeu ne pebaume du ngau lu ze protest tew ra hangge namai tingnai mipui ge tew gu lei ze rang gai de lei ze sa lei. Uttar Pradesh State ge 16,000 sunu du kiebe Muslimme gu madrasa ze chunane penui chui lu i bi gu de lei ze kacheu de lei. 16,000 sunu du kiebe madrasa du ze lutua ni zai tew'ngga ne ra hangge High Courtme ne Supreme Court Indiaram ge turambe ki dilangbe ki ge lisi teiwang chang gaibe du ze Supreme Courtme ne hesam ze heki mak zai chibe lam ge ze tew'ngga ndi de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge turambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne sa ze aize High Courtme ne chunage penui taige hesam teiwang gaibe du ze tew'ngga lei dezai nane studentme zai lisi ketei henapoine 17,000 sune du kieme hereu gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene aibe lam ge chuna penui penui gene decision lu ra i mak lei ze Indiaram ge heturambe ki dilangbe ki Supreme Courtme ne sa de lei. Zai penui gu school transfer tew ra hangge du chunane hereu bi lei ze kacheu de lei Indiaram ge turambe ki ne. Kedeirei ge hebi export tew ngkilangbe country zene anui ram dei India kedei lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime ne kedeireime hangge hebi export tewbe ze 40.4% export tew, Thailand kedeime ne 15.3% tew, zai Vietnamme ne 13.5% tew, zai Pakistan kedeime ne 6.5% tew, zai America kedeime ne 3.8% kedeireime hangge hebi export ze tew lei ze sa lei. Zai anui ram dei India kedeime ne 40.4% export tewbe ria, chuna ria kechangbe pampi ria kechangbe du hela country mane hangchang mak lei ze kacheu lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election zai MP election suge Congress partyme ne anui gume kelaksiame hang, anui gume helu tâtewme hang zai nokri tewneime hang gene Ghoshna Patra, manifesto ze penui ne lupat gai de lei ze kacheu de lei. Zai Congress partyme ne naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election hang gene manifesto lupat gaibe ge ze nyai justice mengeu lamui zai pakenabe ge guarantee 25 penui ne raukeu gai de lei. Zai chige petâu didibe ningnui haimena suge kelia gai ra de lei. Congress partyme ne lairangbe ge nokri lak 30 sone du kieme hangge pei gu lei ze cheu zai pakenabe ge ST, ST ge reservation du ze ntua gai gu lei ze cheu zai pakenume ge exam hanggene anui form fill up tewbe ge ze kechak rangkâng kangkat tu lu mak gu lei ze cheu zai pa medaibe ge anui mâ tâtewme kelaksiame zai labourme gu hezie hi ze tingnai mipui kat ge 400, 400 ze pei gu lei ze cheu zai pa tingkum sangne ge kelaksiame ki hangge kechak rangkâng lak 1, lak 1 pei gu lei ze cheu zai pa serukbe ge MSP chuna re kechangbe du Modi governmentme ne kai gai mak che bambe ziegene MSP ze du kai kam gai gu lei ze cheu zai pa senabe ge Jammu and Kashmir du ze perfect state teleu gai gu lei ze cheu zai pa tesetbe ge LGBTQIA ge hingde kahechibe ze teiwang gai gu lei ze acheu zai chirmak che Modi governmentme ne tattibe tingkum kum 2022 kum ge Agnipath scheme teiwang gai ze bambe du ze chibe du ze tew ngga lu ze scheme kahechibe teiwang gai gu lei ze Congress partyme ne penui gu manifesto ge petâu dibe misongga ze raukeu gai de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election zai MP election ze mâ tie ta de lei, anui suage kenabe ge lamui de lei. Chibe ziegene naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ge ze ningnui chau gu party gumme du ze vote pei ra hangge nchâ mei kacheube ze comment section ge comment tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Party kecham kechambe lamui lei, BJP, Bharatiya Janata Party lamui, Congressme lamui, Aam Aadmi Party lamui, RJD zai ngkau kumui party kecham kechambe lamui chige ze nangnui ne ka'nchâ chabe zi comment section ge comment tew kam gai ra hangge baudime ze kiam gai de lei. Aam Aadmi Party, AAP gu besuitewbe peu zai dilangbe peu Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du ze EDme ne nîm nibe changge chunage Indiaram kedei sau ze hela foreign ge du pechu ka'nchame pechu support tew ze protest tew gu lei ze kacheu lei. Zai chibe hangge penui ne teleu zun gai lu de lei ze kacheu de lei program ramme ze du. Zai chize penui protest tew rabe zene hela country kecham kechambe ge Aam Aadmi Party ze ka'nchame ramme wangdui gai lu ze protest tew gu lei ze cheu zai country sena ge penui protest tew gu lei ze sa zai chige railangbe ge America, pakenabe ge Germany, pakechumbe ge Canada, pa medaibe ge Sweden zai pa mengeube ge UNK, United States Kingdom zai pa serukbe ge Australia zai pa senabe ge France aibe country hela country kedi kedibe ramme ge ze Aam Aadmi Party ze ka'nchame ramme protest tew gu lei ze kacheu de lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du nîm nibe ziegene. Namai keramkeu zie 7 tingkum kum 2024 naimik mai tingchu gu kedeirei ngkane aigene lui gai ra de lei. Zai chauchu gume chuna ria kechangbe du subscribe tew gai mak chana mei, subscribe tew ra hangge du kiam gai zai share tew ra hangge du kiam gai de lei. Haimena ze kelum de lei.